Ma ei saa aru, aga tundub, et nende vendade mäng algas, nii et... Sorry, ma ei saa aru rohkem seda asja paremaks teha siin, igatahes mäng hakkas ja ma üritan nüüd, mul ei ole mingit nimekirjagi enam mitte midagi, aga tundub, et nende vendade mäng hakkas ja mul on mingit source'i modelit ka siin. Nii et jah. Minu poolt nagu vabandus, et ma ei oodanud, et see nii läheb. Ma ei oodanud, et see tänane päev niimoodi läheb. Sorry, rahvas. Mul peaks olema mängijate list, mul peaks kõik asjad olema, mul ei ole mitte midagi nagu. Mul ei ole mitte kui midagi lihtsalt. Mul ei ole mängijate list isegi. Hetkel pidi teil lägema. Nii, nüüd mul on mängijate list ka ja info ees. Nii, koosseisud siis. Tiim ühes on sõike venn nagu Tapja 3028, Roimas vabandust, müstiline mees, Traglord ja Armo Puuma. Ja Eesti laskurites on Puiks FTS, mille viimane S on dollari märk, ehk tähendab, et on rikas mees. Siiva, Armi ja Huumor. Ja kui kedagi huvitab ka... Ma ei näe kaartigi. Aelte mees vist ei näe kaarti või midagi. Naljaks on vaadata 1.6. Igatahes seda kohta ma tean, see on Inferno ja see on boiler ja mingi sõike jõuta. Ah, kontrolil nupp, vabandust, antke andeks kõtid. Igatahes, jah. Ma võin siin rääkida ka natukene nendest playeritest. Hetkel siis on niimoodi, et Team 1 on siis hetkel terroristid. Team 1 on siis hetkel terroristid. Keda ma siis aru sain peatakse favoriidiks. Ma olen õnnelik, et ma selle tööle sain, ma ütlen auto. Ja Team 1 võits esimese raundi. Kahjuks ma kille ei suutnud kokku lüüa ja ma olen nii halb caster ja ma ei saa mitte midagi arugi. Ja kollane paat ja tähtis suurt tänutele saab ees kutid. Kui te kirjutate chati hüümärki info, siis te saate teada ka, mis mul järgmisena plaanis on. No nii, väike granaadi taktika siin. Eko rounda. Aga jah, Team 1 siis hetkel terroristid ja Eesti laskurid CT. Ma ütlen aaselt siukest... Oodake, kas mul ikka autodirekt on peal või? Autodirektor on peal, aga miks ta kohe käe Draglordi näitab? What the fuck, nagu? Kutid. Miks ta kogu aeg Draglordi näitab? Keegi oskab mulle öelda, või? Kas ma pean ikka ise tsaiklima neid vahepeal, või? Imelik, ta näitab ainult Draglordi. Don't know why. Help me, kutid! HLTV mesterid! Millised skinnid, jah! Ilus! Täitsa professionaalsed mängurid, jah! Aga jah, ta näitab ainult Draglordi, ma tahaks ikkagi sellest vabaneda, ma tahaks seda kõiki näiteks. Settings, picture in picture... Ah, autodirektori jalgki peal! Sorry! Nüüd äkki me läheme selle Draglordi peal ka kellegi teise peale vahelduseks, kui arvut lubab. Vist mitte, jah? Jah. 24 on elus, aga ta ei lähe Draglordi pealt ära. Ma saan ise switchida ka CT-le, või? Nice. See on ilus. Mis te arvate, kas... Naljaks on see, et jah, ta ei vaheta ise nimesid. See on weird as fuck, nagu. Kaotas alumine riba ära, või? Võin teha seda küll. Seal on see stupid... Stupid... Oota. Oh, mis te tahate, ma selle ära kaotaks? Seal ei ole mitte midagi, jõu.
seal ei ole ju mitte midagi, rahvas. Ma ei kaotsa ära. Keegi subscribe'is, sorry, ma ei näe, kes sa oled. Suur tänud sulle mees, ma tõesti ei tea, kes sa oled, annandeks. Sorry, kui tänane stream on täiesti perses, noh. Mul on küsimus nüüd selle kohta, et see autodirektor ikkagi võiks nagu... Noh, ütleme nii, töötada. Selles mõttes. No nii, siin on juba Team X-el 3-0 ees ja ma siia maani üritan aru saada, kuidas ma pean teiste peale minema. I'm having problems here. Team X paeb nii... Team X-es rekib ära ju. What the fuck, me? Oota, nüüd hakkas midagi tulema. Kas ta vahetab ise nüüd või ta ikka läheb Draglordi peale? Draglord on 72 tundi üleval olnud, nii et ta pole kordagi magama läinud. Ainult mängib. Draglordi kohta siis mingi fakt on ka siia mulle pandud. Kohe leian. 22 aastane mänginud umbes 10 aastat CS. What? Draglord on kooder ju. Ta eks saab imast mees. Kes iganes olid, sorry, ma ei näe täna, kes saabib. My bad. Mu põhiarvutil juhtus väikene probleem. Teeks nii, et me vaatame iga round erinevat inimest äkki või? Vaatame seekord, kuidas Roimas mängib. Ja need ennad juhivad juba 5-0. Aga kedas Roimase kohta, Roimas on ka 10 aastat mänginud. Wow. Võib kohe instantly reportida suht. Teate, mis on natuke jama? Kaart võiks olla. Teemselt, terroristid on nii dominantsed, what the fuck, aga... See tiim üks lihtsalt rekib. Eesti laskurid ei saa mitte midagi tehagi, what the fuck, aga... Kas see võimalik on? Aa, niimoodi plantitakse pommi meil tänapäeval. Ilus plant, ilus plant. Isegi seda timerit ei näidata. Mul on selline hirm, et siit tuleb 16-0. Kas ka teie kardate? Vaatame siis, huvi pärast vaatame tiim ühe infot. Esimene vend neil siis on siukene vend mulle kirja pandud nagu Tapia, kes on 21 aastane mängid CS-i 10 aastat taaskord. Ja on siis võitnud 2011 aastal mingi Fabali kapi. Ma ei näe seda. Saabimas, kes iganes sa olid. Ja Tapia on väga agressiivne, nagu näha siis tahab räägi korjata kohe. Ta sõber on veel agressiivsem. Vau, milline taktika. Vau, imeline. Imeline. Ma arvastan 1+6. 1+6 smoke. Thanks mees, Saabimas. Nii. Võtame siit järgmise venna, müstiline mees on 23 aastane mänginud 10 aastat. No jumal, te olete kõik 10 aastat mänginud, kuidas siis vastas, et võitma peaksid? CS1.6 ongi mingi 10 aastat olnud, noh. Oi, oot, Eesti laskurid saavad roundi siit, ma kardan. Siiva pani 2 headi. Lead. Kuidas sa saad seda smoke'i nimetada smoke'iks, kus sa näed kõike läbi? Thanks teile saabimast rahvas, ma sorry ei näe mitte midagi chatis. Või tähendab, kes saabib või niimoodi. No oi, siiva tõmbab siit veel ühe headi, ma kardan. Eesti laskurid võtavad roundi. Maljane elus on. Üks vend on elus neile vastu. Ja Eesti laskurid, noh. Mind on ka tahetud Eesti laskuritesse kutsuda mitu korda. Aga ma olen kohe keeldunud. Ja seis on siis Team 1 on saanud ühe raundi, vabandus 7 raundi ja Eesti laskurid ühe raundi. Nii et 16-0 ei ära, nagu ma ennustasin. Usume Eesti laskuritesse. Võtame järgmise inimese Siiva, kes siin eelmine round rockis. Tema on siis ka 22 aastane. Ja rohkem ma infot ei näe, sest et... Kredit pakigi üks arvut, ei? Sorry, rapas. Sorry.
Wow! Siiva, mis juhtus? Siiva, mees! Teine mees on 72 tundi magamata olnud. Ja tiim 1 pani kinni. Taas kord. 8. round neil juba. Võtame järgmise venna, Armylicious. Armylicious'i kohta on mulle kaasa antud selline tekst, et siia on kirjutatud old schooler. Ehk siis vanakooli mees. Küllap ta on ka siis mingi 20 aastane või rohkem juba, 30 äkki. Ja tulevad mees rushiga. Terrorist ma juba kuulen kaugelt. Jaa, instantly headshot. No, lihtsalt... Team 1 on lihtsalt imeline. Imeline clan. Fuck, vahetame ära ikka. No nii, vaata mida suudavad CT-ed, et minna pommi defusima. Siin on mingi vend huumor, kes teeb huumorit. Oh, what the fuck, report! Report! Müstiline mees tõmbab tuimalt nii ära, et ma ei näegi midagi. What the fuck, 9-1 siis juba tiim ühe kasuks. Siuke vend nagu El Notorious Puiksmaster 3. Selle venna kohta on kirjutatud, võitis Eesti kapi tiimiga üks hunnid, kes sai instantly headshoti. Taaskord on ta läinud. Vaatame maagilist venda, kes ei ole 72 tundi maganud. Tähendab, sorry. Druglordi. Ehk siis narkomees. Narkoisand. Vaatame, mida suudab narkoisand. Nii, siin on mingi imeline taktika. Ja huumor. Oi, oi, oot, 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 Eesti laskurid teevad ära. Eesti laskurid panevad ära nüüd. Eesti laskurid panevad päris hästi, noh. Oleks pidanud minema sinna, oleks ka praegu seal. Mängulekki. Nii, elus on siis kaks tiimühevenda ja üks Eesti laskur, kes ootab, et terroristid tuleksid miidi, kõigi pomm läheb kohe maha. Eem! Ja mis saab? Mõlemad vennad on pitis. Vau! Ja vaatavad põhimõtteliselt sama asja. Ehk siis nii, kui siit Eesti laskur välja astub, siis läheb temaga täpselt nii. 10-1 siis. Tiim ühe kasuks. Eesti laskurid on saanud ühe raundi, kus nad olid maagiliselt head. No nii. Tüüpiline väikene silverjooks. Sihik põrandal. Okei, natuke võib norida ikka, no. Vaatame müstilist meest, nad teevad müstilist boosti siin, midagi müstilist on siin käimas, vau. Vau, arvatavasti nüüd sõimavad kõik üksteist praegu, sa ei oska, sa ei oska. Aga müstiline mees sai sisse, läheb, jahimees, jahimees. No nii, ei leia Eesti laskurit. Oi, pitis Eesti laskurit. See on FTS, mul jäi juba meelde ka. Oi, huumor, oi. Teeme need vennad on nii dominantsed, nad lihtsalt jooksevad sisse. Boom! Hävitavad lihtsalt ära. Müstiline mees on maas, teda me rohkem vaata. Vaatan vahelseks, kes on siis parimad siin. Oh my god, Draglord on 16-4. Ai, Eesti laskurid saavad kotte jälle vist. No, no, Armylicious, tee ära. Tee ära. Ai, klõps! Kuule pole! Ha! Noh, jõua värkil. Mis tal oli? 120 kuuli või? Kõik asjad sõra või? CS GO's on ainult 60. Ai, pljääna! Roimas võts sõra. Kui me nagu vaatame üldseisu, siis vau, need vennad on väga dominantsed, täiesti hull. Roimas on 8-1 seal põhjas, Draglord on 16-5. Vanjah on 15-7 ja järgmine vend on 11-6, see on 9-4 ja kõik vastased saavad suhteliselt palju kotte. Teim, need vennad on tugevad! Mina ei tahaks Eesti laskuris küll olla hetkel. See on ikka päris crazy. Vaatame huvi pärast siis terroristide tiimi kõige paremat mängijat KD arvestuses, ehk siis Roimast. Hästi siuke tasakaal, mis tundub olevat terassi vist väga hea. Ja saab headshoti siivalt! Maagiline mängija siiva! Kes jäi mulle silmu juba alguses ka headshotiga. Siiva kohta ma vist rääkisin ka juba. Jah, 22 aastane on see mulle... Jaa, müstiline mees läheb, siis ta peab siivale heedi. Pooleldi heedi. Huumor teeb huumorit. Huumor! Ära tee nalja, stream käib, lase maha! Nii, huumori kohta on pandud mulle tekstideks üks asi nagu küsimärgid. Kes see vend on, ei tea. Aga ta teeb huumorit. Ja Eesti laskurid võtavad siit raundi.
meil on maagiline 11-2 skoor. 11-2 skoor siis, Eesti laskurid on taga 9 raundiga, pole hullu tehtav. Mina oleksin arvatavasti juba mu kuiti panda, aga need vennad arvatavasti võidavad. Vaatame siis huumorit, kellest keegi mitte midagi ei tea, küsimärgid pandud, aga tundub, et ta on humorist. Ta viimased raundid on silma jäänud, et tal meeldib pitis olla. Asub AWP või selle FAMASiga suht mööda ja vaatame, kuidas ta läheb siin. Siin raskel seiklusel. No nii, aba! Paukes jalgal ära ja lähevad. Suruvad sisse. Oi, võtavad raundi ka siit. Üks tee üks elus. Oma! Tappe paneb kõikidel ära, no viimane vend tuleb. Oma! Damn, tiim üks tõmbas. Viimane vend tõmbas kolmele vennale ära siis. Tappia kurat, tõeline mõrvar. Tõeline mees, päästis päeva. What the fuck, no 12-2 siis, tiim üks juhib hetkel. Neil on autosniper, kes see vend on roimas? Report! Roimas mängib siis autosnaipriga, mis 1.6 laseb crosshairiga täiesti otse. Mitte mingit parema klikki ei ole vaja, ainult lased tõt ja kõik lähevad crosshairi peale. Ehk siis tõeline disrespect Eesti laskuritele. Tõeline disrespect. Wow! Oh man! Meie tasakaalukas Roimas lasi kõik kuulid mööda vastasest. Ai. Teine kord läheb paremini. Teine kord tuleb lasta ilma parema klikita ja kliisa. Oma Eesti laskurid võtavad raundi. Toimub siis klassikaline enesetapmine, et vahetada raunde, mis on kõige nõllakam asi 1.6. Seis jäi siis 12 tiim ühe kasuks. 12-3 vabandust. Ja Eesti laskurid said siis 3 raundi. Mis tegelikult on imeline. Kui mina seal oleksin olnud, siis oleks arvatavasti 6-6 jäänud. Vabandust, 9-6. Jah. Jõu bussi võib aeg, väga hästi läheb. Kästin Favali Winter Cupi finaali, kus siis on tiim 1 versus Eesti laskurid. Mängivad CSGO-d. Stream hilines, sellepärast ma veel kord vabandan nii Favali kui teiste, või noh, nende mängijate kõige ees. Roimas võib 2 seedi järjest, report ma karjuks kohe! Oh my god, tee üks võtab raundi ära. Üks vend elus siis punastab. Sai ka see surma enne kui ma jõudsin. Nii, see on siis 13-3. Tiim 1 juhivad siis hetkel Eesti laskureid. Eesti laskureid siin lasevad korraliku Silver Tacticsit ehk Silver või see siik maas. Käib ka. Ma tahtsin tegelikult vabandada, jah, nii Favali kui siis nende inimeste, kes mängivad, kui siis vaatajad teed seda silines 30 minti, aga põhimõtteliselt kell 20-20 ma sain teada, et mu arvuti ei tööta. Ja ma pidin oma streami arvutil streamima hakkama. Ja see tähendas seda, et ma pidin kõik asjad sinna panema, kõik mis puudu olid, kõik viimased plugina, mul ei isegi helikaarti seal, aga mitte midagi. Ja ühesõnaga, üks suur põrgu läks lahti ja eaki ma ei saanud tööle. Nii et ma streamin praegu HLTV-ga, millel ei ole mitte mingit vahet eakiga võrreldes tundub hetkel nagu. Või noh, seal tavalises spectatorin. Nii et nagu minu arust on kõik okei. Ja siis ma tahtsin seda veel, et põhimõtteliselt neid subscriberid, donatorid ma ei näe praegu. Thanks kõikidele, kes teevad neid, täna on siuke veider stream. Ma üritan homseks oma põhiarvuti korda saada, ehk Windows 7 sinna uuesti peale saada. Aga vahepeal mängust rääkides, siis tiim 1 on võtnud endale maagilised 14 raundi ja Eesti laskuritel on siiamaani 3 raundi ainult. Nii et tundub, et nii kurbisega ei oleks, siis Eesti laskurid annuvad alla see map. Oi, milline spray control siit oli! Ja Eesti laskurid, kas on defuse kit, on selja peal, ma näen, võtab ära. Ops! Maagiline pomm sai defuse itud. Eesti, oi, antlandeks! See ei olnud isegi Eesti laskur, vaid see oli T1. Hää? Veel parem.
15-3 siis sel juhul. Mina rumal mees, ei pannud tähele. Alguses olid nad vastupidi, nüüd unustasin ära. Noh, jah. Pole hullu. Austas migatsin 1.6 aega. Need olid vägevad. Oba! Klõps käis pea juures ära. Oba! Müstiline mees, tõeline müstika. Kuidas ta niimoodi laseb? Wow. Imeline mees. Ja vahepeal viimane vend siis elus terroristidel vist siiva. Ei ole ka viimane. Kaks venda. Huumor ka. Teeb huumorit. No, mine! Ta oli pitti sööb. Ei olnud. No nii. Tuli vist kaotus ära. Tundub, et selle võitis siis tiim 1, 16, 3, kui ma nüüd õieti arvutan, eks ole. Mul oli matemaatika koolis 3, aga ikkagi. Näed, huumor teeb huumorit jälle, viskab paar nuga teisele vennale pähe ja ronib oma veste peale ja see on ikka kredi. Ah, sellepärast olidki küsimärgid pandud, et ta teeb huumorit. Keegi ei teada vast midagi. Nii, järgmine kaart siis. Hetkel ei saa aru, mis kaart see on. Ah, train. Holy shit. Kole kaart. See on best of 3, jah. Best of 3. Aga ma ütlen ausalt, kui tiim 1 nimid domineerib, on siis need kaardid lähevad väga kurvalt kiiresti. Ma tahaks rohkem rääkida ja meeliseda. Mul hakkas täitsa meeldima. No ei, tehke mind kästariks Eestis. Ma hakkan kõiki mänge kästima iga päev. Väga lõbus on. Väga lõbus on, ma ütlen ausalt. Tõesti huvitav on. Kui mul oleks vaid korralikud modelid, mitte mingisugused... need on vist Source omad, eks ole? Ei. Mitte Source'i, vaid see... mis üks peale 1.6 tuli. Tundub, et esimene round, kui ma eeti mäletan, on siis knife, jah? Või on kohe õige round või mis siin toimub? Eesti laskurid on igatahes siis terrad. Ja tiim 1 on CT. Tundub, et see on juba õige round. Ei ole siin mingit nuga. Korralik ARS, siis ma eeti mäletan seda campi. Või on see B? Ei oska öelda enam. Vaab, see mõl käib, mitte midagi ei saa aru. Kõik venad saavad surma, T1 nagu ikka saadab siin kille. Op. Jaa, olemas. No nii, müstiline mees jälle defusib. Ta on nii müstiline, ma ei saa aru. Trollib oma teammate, ka laseb vahepeal pommi lahti. Vau, milline troll. Saab nuga ka. Selle kõige eest, mida ta oma teammate tele teeb. Tiim 1 on tõesti domineeriv, täiesti peks nagu. Ulud vennad on need. Ulud vennad. Võtame vahepeal see üks mängija nagu... võtame selle Jarmo Puma, temast ma ka ei ole mitte midagi rääkinud. Ta on siis ka 23-aastane. Ainult, et ma ei saa hetkel aru, kus on Jarmo Puma üldse. Sükkest nime mul ei ole. Kuna Draaglord on siin, müstil mees siin, siis Jarmo Puma ongi see sama... Vanjahva! Tema peaks olema see vähemalt selle nimekirja järgi, mis mulle anti on. Siis 23-aastane vend võitis tiimiga 2013 aastal Interlenni. Ehk siis tõeline mees. Mida veel elult tahta, kui võiti Interlenn ja taaskordne round. T1 on tõeline OP tiim. Ma võiksin nende vedude manageriks hakata. No nii, Eesti laskurid. No vanja viska pomm nüüd! Oba! Eesti laskur ei lenda õhku. Väga halb. Op. Ja Eesti lasturid rasvavad peale juba. No nii. Ossa raisk, milline lask! Oi. Oi, Armi Licious korjab kokku. Vaatame seda meest, mängumeest. Tapus ühe venn ära, ei tapa teist. Opa, Notorious rekkis ära. No nii, tubli. Aha! Draaglord juba tuli! Keke. Viits, ma trollin, mul palutigi natuke trollida ka, saad aru. Mul ei palutud siuke neutraalne olla vaatama. Kõik saavad aru, et see on nali ja see on minu casting nagu. No nii, Eesti laskurid tuimad rushivad sisse. Tuimad poisid. Midagi ütlema? Kus rush, ma isegi näinud seda venda. Draaglord, magamata, rekib kõik vennad ära, ei ole probleem. Sai surma. Ossa raisk, aviga pelpu. Nii, roimas, davai, tere. Täitsa hull, noh, nende vendade vastu ei saa lihtsalt. See on ulme. See on ulme.
täitsa crazy. Vahepeal, keda me siit vaadata või? Vaatame FTS-i tema kohta on siis kirjutatud, et ta on spray kuningas. Vaatame, kas ta on spray kuningas. Ta on ka lilliga. Vaatame, kuidas ta sprayb. No nii. FTS läheb. Läheb ja sprayb. Spray kuningas! Ei saanud maha kahjuks. Hea TX võtab jälle järjekordse raundi. 5-0 juba. 5-0. Võtame vahepeal üks inimesena, aga keda ma siin vaadanud ei ole nagu. Siivat ma olen näidanud, armit ma olen näidanud, huumat. Tapjat ei ole väga palju näidanud, vaatame tapjat siis. Ta on ka maagiline mängija, üks maagilistest mängijatest siis. Kes tegi eelmine map veel minu arust 4 killi ka järjest. Ja võitis oma tiimile raundi, nii et... Tapja on 20-aastane, siis mängid CS-i 10 aastat. Põhimõtteliselt nagu terve T1 tiim. Mõelge ise 10 aastat. Mõni ei ole nii vanagi siin streamis. T1 taas kord. Järjekordne kaart. Järjekordne kaart. Mis ma oskan öelda? Nagu te näete, Tapja on närvis full tilt. Ma ei tea. Kuna ta läheb äkki kergesti närvis, ärme teda vaatama, mida ta veel ütleb pahasti, kui ma midagi halvasti ütlen talle. Müstiline mees siis taas kord. Põhimõtteliselt need kõik T1 mängijad siis on umbes 20-aastased seal. Plus miinus 3. Ma ei tea, miks ma miinus ütlesin. Aga jah, kõik mennad on 20 plus ja mänginud 10 aastat, mis on täiesti segane. Eesti laskuritel siis vanuseid ei ole. Näiteks Siiva kohta on kirjutatud, no okei, 22 on Siiva, muud ei ole kirjutatud. Võtab AK, siit läheb võitme raundi mu tiimile. Kas teeb seda? Kohe vaatame üle. Ja, ossa raisk. Oppa, roima, siis jookseb üle, no, M4-ga. Nii, Siival siis 0 fräägi hetkel, huumoril 1. Kõik vennad on väga väikeste fräägidega peale Armilicious'i. Ja muidugi T1-st ei tasu rääkida. Need vennad on segased. Need vennad on segased lihtsalt. Holy shit. Vaadake ise skoore. Need on hullud vennad. Need on hullud. Vaatame siis vastaste või tähendab punaste Eesti laskurite topfragerit Armilicious'it. Mida tema kokku suudab teha. Tema tiim võidule viia. Võib öelda, need vennad on pool oma elu mänginud CS-i. Pool oma elust. Ja Armilicious'it tegi näe teda ja roimas lihtsalt sprayb 2 venda järjest maa. Põhimõtteliselt. Ja ei läinud kolmas. See tuumor on hea ka lillimees. Vaatame, kas ta suudab oma tiimile raundi võita. Ei suuda. Kukkus põrandale. 8-0 siis seis. Tiim 1 juhib hetkel Eesti laskurite ees. Damn, guys! Damn! Vaatame sükkest venda nagu Vanja, kes on siis CT-de topfrager hetkel. Mängib avi. Wow, mis see oli? Report! 1.6 smogid on tegelikult üks suur naljanumber. Neid sai nii maha tõmmata, et juba. Ja tulevad seal. Aps ja Vanjah korjab muidugi kokku. No see pole mingi ime mulle enam. See pole mingi ime. See vend on hull. Need T1 vennad on hullud. Need vennad on hullud. Ma ei tahaks seal mängida nende vastu. Ma ei tahaks Eesti laskurites olla hetkel. Ma ütlen ausalt, ma ei tahaks olla. Ma nutaks. Ja ma olen õnnelik, et ma nende kutsumise peale sinna ei läinud. Sest ma olen tõesti väga skeptiline. Vaatame vahepeal sellist venda nagu huumor. Mängib ikka ka lilliga nagu alati. Ma ei tea, kas on ta mingi lemmikrelv, mainrelv. Ops. Mida teeb huumor? Läheb läbi. Läheb. Ja saab maha Draglordi, aga ei. Vanjah kiba. Kiirem poiss. Kiirem poiss on Vanjah. Ja üks terrorist on alles. Armilicious. Ei ole. 2 vabandust. Panevad boom-boomi äkki maha või? Paneb boom-boomi. Plantimise häält ei ole. Ja Vanjah korjab muidugi ära. Ja korjab ka Armiliciousi kokkuna.
millest me räägime? Vend on 18-2, vend on steroide söönud enne mänguna. Täitsa pekkis vend, holy shit. Vanja on täiesti steroididel. Vaatame teda. Ma arvan, et ta wallhackib praegu. Peale mängu reportime kõik koos, kui meie... See on Overwatch praegu, vaatame Vanjahit. Aga vahepeal mängust rääkides taaskord, 10-0. GG. Tiim 1 vist tundub, et paneb kinni selle. Raised Cancer, suurt tänud saabimast mees, welcome back. Ja siin on mingi see... Oi! Ja FTS tõmub tuimalt head ära vennale, noh. Tule venn norima mind, noh. Opsti! Ja tappi ikka korjab ära FTS-i, what the hell, noh. No nii. Ja kas suudavad? Eesti laskurid saanud ühe raundi. Kas suudavad? Armelicious on nende top fragger ka, nii et võimalus on. Defuse läheb, 5 sekundit. Oba, Armelicious! Oba! Eesti laskurid saavad tuivalt raundi lõpuks ometi, 10-1. Tubli pais, Armelicious, kes päästis päeva. Siiva on siis 1-11 neil ja noh, näete ise ka neid nimesed. Vanjah, top fragger, müstiline mees, Roimas, Darklord ja Tapja on negatiivse skooriga. Damn! Vahepeal vaatame sellist venda nagu müstiline mees ka. Posser raisik, see venda on hull. Ma igatsen seda vana M4 by the way. Ma igatsen reigat. Oh my god! Wow! Ma igatsen raigelt seda vana M4, by the way. Ma ei tea, kas teie ka, aga mina igatsen seda. Ma igatsen, et sellel relval on 30 kuuli ja sellel on see, kuidas ma ütlen, see mõnus M4 silencer jääl. See USC siis on see nii rõve lihtsalt, aga see vana 1.6. See, kuidas CS laseb, see M4 laseb, see on nii ideaalne hääl. See on sõike, oh my god, ma ei oska öelda. Nagu keegi kratsiks selga, noh. Küntega. Vaatame siivad siis, kõige albul olevat Eesti laskurit. Holy shit, siiva, see on mitte midagi aru, mis just juhtus temaga. Igatahes terrorist pushivad ja Roimas. Ja Roimas laseb kõik vennad. No, ja mis asi see oli? What the fuck, no? Report! Mis asi see oli? Palun öelge. Holy shit, mis see vend... See vend lasi nii haigelt praegu. Hoba! Ja Roimas taas kord on AWP-ga, no see vend on mingi... Wow, kus see mööda läks? What the fuck? Oi, Roimas võtab 3 killid, uimalt ära siis. Ja tundub, et humorist on ainult elus. Kas ta suudab seda? Ei suuda, Roimas laseb tuimalt maha. Tuimalt, noh! Oh my god. Ma ei tahaks praegu Eesti laskurit asemel olla, mul oleks kurb. 13-1 skoor. Tiim 1 rekib neid haigelt. Damn. Vaatame vahepeal Notorious Puiksmasterit. Vaatame, mida tema suudab. Puiksmasteri kohta on siis kirjutatud ainult, et ta võitis tiimiga Eesti kappi. Ta oli tiimis 1 hunnid. Ma ei tea, mida see täpselt tähendab. Ei saanud hakkama. Tapja juba rekkis ära. Ja tundub, et taas kord... Tiim 1 korjab kokku. Kui ma? Siin on see vana hea wallbangimine, kus sa saad kõigest läbi lasta nagu. Saad põhimõtteliselt kõigest läbi lasta, see on idiootne. Samas nagu lõbus. Ja ei. Terroristidele ei anta võimalust. Ei! Kustutatud! Kõik! Deleted! 14-1 esimene half. Oh my god! Teejumna! Mul on kahju, et see mäng saab juba läbi. Mul on kahju, et see kästimine saab juba läbi. Ma tahaks veel. Ma tahaks veel, tegelikult ka. Ma soovin, et siin oleks best of 5. Kas või? Samas ma olen väga masenduses, et mul on nii halb arvuti hetkel või nagu see streamimisvärk ja kõik, et ma ei näe ise midagi. Aga anna, äkki Eesti laskurid saavad esimese raundi ära.
Ragnar nipab eest ja Vanjah ja Roimas korjavad siin kokku. Nii, Sivas on siin roundi ja Notoriusel kuulid otsas ja saab nuga! Boom! Noh! Knip selga, pöös ilusti seljaga ette, et ei saaks näkku, see oleks liiga masendavalt. Oh my god! Team 1 siis 15 roundi, Eesti laskurid, 1 round. Notorious on pannud rage quit arvatavasti. Või tuli ta ema teda sõimama, et ta karjub siin toas, ma ei tea. Igatahes ta võiks mängida, vähemalt seal viimase äkki nad võidavad. Ja tuli tagasi, tuli tagasi. Tubli! Opa ja Eesti laskurid panevad Echo roundil 3 vendi maha. Nagu siin. Draglor kardab, peidab. Ja spreib 2 vendi odavalt maha. Huumor, huumor, huumor ja Draglord. Teevad duelli hetkel. Huumor otsib, Draglor peidab, hea Eesti laskurid. Ma ütlesin, maagilised vennad saavad ühe raundi veel. Tublid. Tublid poisid. Said ühe raundi vähemalt. 16-0 oleks häbi. Vabandust. Idioot olen. Nad said 2 siiski. Sorry. Nii, mis siin saab siis? Draglord juba paneb hullu 4-1. Ziva! Vaatame FTS-i vahelduseks ka veel. Ja Eesti laskurid võtavad raundi ära või? Teevad ära või? 3 enda surnud tiim ühel. Mida nad teevad ja mida nad mõtlevad, tahaks teada. Oi, üks end elus, Roimas. Viimane mees, tiim ühe oma. Teadis, wallhack! Ära, ei suutnud. Ei suutnud. Ma streamin hetkel oma streami arvutilt single PC-na, nagu mul ei ole üldse seda main arvutit alles aga midagi. Jõu kakakait, streamin Fauali kappi viimast mängu finaali. Kui ma eeti mäletan, see esimene raundi ei 16-4. Hetkel Eesti laskurid on saanud 3 raundi. Terve kaardi peale siis. Tundub, et pomm läks maha. Kuidagi tiim ühel on Ekon ja arvatavasti nad saavad peerukasse, aga tapja võib selle ära teha 2 vend elus. Keegi defusib. Huumor defusib ja kas on ja... Ei suuda. Boom! Tegid ära, poisid. Ma räägin, Eesti laskurid teevad comebacki, kõtid. Teevad comebacki ära. Ja Eesti laskuritel on ka selline vend nagu... Huumor, keda vahepeal vaadanud ei ole. Huumor on lõbus sell. Mulle meeldib. Ossa raisa spray oli nagu mul peagu. Natuke parem. Nii. Tiim 1 korjab odavalt kokku. Eesti laskur on issues. Rekib ära siin tappi. Ja siia saab plantida või? See on mingisugune nali. Ainult üks Eesti laskur elus. 3 venna vastu. Kas tuleb match point kutid? Kas on nii, et tiim 1 võidab Winter Cupi? Kas on nii? See on viimane round. Sellest oleneb kõik. Sellest oleneb kõik. Kõik! Ja Eesti laskur FTS on juba veendunud, et ta teammate ei saa hakkama. Samamoodi Siiva. Ja nüüd tuleb... Oi, ja lasi mööda! Notorious Puiksmäster! Ai. No. 2 korda järjest teeb siin väikseid trolle meile mängu jooksul. No, mis ma oskan öelda? Mis ma oskan öelda? Team 1 võitis. Team 1 võitis selle Winter Cupi finaali siis Best of 3 2-0-iga. Imeline. Imeline. Prize pool, mis on või? Tead, ma ütlen sulle ausalt. Hetkel ma ei oska sulle öelda. Aga ma võin teile öelda seda, et tiim 1 oli totaalselt rekkinud kõik vennad ära alagrupis, et saada finaali. Ja... Asust öelda... Idioot nagu ma olen, kes ei tea 1.6-est mitte midagi nendes tiimides, kes seal siiamaani eksisteerivad. Ma kunagi mängisin väga palju seda, aga enam mitte. Siis... Ütleme nii... Alateadus ütles, et tiim 1 võidab.